Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtihoi maradatil wa bisafangati Rasulillah khususan sallallahu alaihi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa 'atana min barakati fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kuanggit fasal sawijing ibarate fasal. Furudul wudu utawi pira-pira fardune wudu iku sitatun nanam apa furud ndirupane nanam al-awal utawi kang dingin iku aniatun niat. Asane utawi kaping pindhone fardune wudu iku husnul wajhi masui rai. Asali utawi kaping telune fardune wudu iku mangal mirfaqaini sumertane sikute karo. Aro bingu utawi kaping papate fardune wudu iku masusein ngusap sewiji-wiji menarosi saking sirah. Al-khamis utawi kaping limane fardune wudu iku haslur rijlaini masui sikil loro oleh masui mau mangangkak beni sumertane nrontone karo. Sadis utawi kaping naname fardune wudu iku tartibu urut-urut. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas bab masalah fardune wudu sing jumlahe ana 6. Kang pertama niku niat. Dados sedaya ibadah itu rata-rata dikawiti karo niat. Semanten ugi niki bab masalah fardune wudu. Dadi anggar wudu niku sing pertama niku kudu niat. Lah kang mangke bahasan bab masalah niat wonten ing ngandhape fasal niki dados kesempatan menawi panjenengan boten paham bab masalah niat mangke ngandhape fasal niki wonten bab masalah khusus niat dalam wudu. Yang pada intinya niat menika manggene wonten ing ati nalikane dipun ucapaken niku angsal kesunahan, tapi nang ati niku hukumipun wajib. Asani utawi kaping pindhone fardune wudu iku husnul wajhi masui rai. Dados fardune wudu ingkang nomor kalih inggih punika masui rai. Basa Indonesia niku wajah, basa kenene niku rai. Lah pelanggaran-pelanggaran wonten ing menika bab masalah wajah secara otomatis yang namanya wajah ya sekitar ini, tapi ada batas-batasnya juga. Panjang dan lebarnya itu diatur ya. Jadi untuk panjangnya itu atasnya dari tumbuhnya rambut atau cukuler rambut, kalau yang dari bawah itu dari janggut atau jenggot janggut ini atas sama bawahnya. Dan apabila melebarnya itu dari daun telinga yang satu sampai daun yang telinga yang satu lagi, itu batas-batasnya. Jadi ketika membasuh dalam wudu, membasuh wajah ini, air harus semua anggota yang termasuk batasnya wajah itu harus basah. Jika tidak maka tidak sah. Itu yang kedua fardune wudu. Lah sing kaping 3 asalisu tai kaping terune fardune wudu iku usul yadini masui tangan loro. Dipun tamih mangal mirfaqene sumertane sikute karo. Sikut niku basa rini kemiren gini iki, kemiren masui tangan loro kanan dan kiri. Lah wonten ing menika masui tangan dipun sunahaken secara detail menika kados niki. Dados sikut ini batasnya sikut harus basah. Dados langkung seniku nginggile sikut amargi batas sikut kita lan panjenengan mboten saged mbatesi, namung dados ikhtiyatipun nginggile sikut niku langkung sae. Niku ambal kaping 3. Semanten ugi yang kiri menika dados fardune wudu ingkang nomor 3. Lah ingkang kaping 4 ar-rabi'u utawi kaping 4 fardune wudu iku masusein ngusap sewiji-wiji
sifatnya minarosi kan tetap saking sirah. Jadi yang keempat itu kita harus membasuh bagian dari sirah yang bisa dinamakan rambut, itu adalah bagian dari sirah. Jadi rambut, intinya rambut, bagian dari sirah, bagian dari kepala itu rambut kita basuh. Al-khomisu tai kaping 5 fardune wudu iku husnul rijlaini masui sikil loro atau kedua kaki mangal kabene sumertane mata kaki atau entok-entone karo. Yang kelima itu adalah kita membasuh kedua kaki kanan dan kiri mangal kabene entok-entone nggih semanten ugi kedah basah. Tungkak-tungkakipun jempol driji sela-selanipun niku kedah basah. Lah langkung saene nggih secara otomatis senginggilen rontong nggih namung aja keduwuran, mangke malah nyincing boten sae dados mbok menawi kebuka ngaurate malah dados langkung saene nggih yang rontro senginggilen namung ya aja keduwuran. Niku ingkang kaping 5. Sing kaping 6 inggih punika tartib niku bahasa Arab, bahasa kenene Indonesiane tertib, bahasa kenene urut-urut. Yang dimaksud urut-urut ya awal, akhir, akhir. Itu namanya tartib. Kalau tidak begitu namanya acak. Sumpama niatnya terakhir, nanti kakinya yang pertama. Oh, itu tidak jadi karena berarti acak, secara acak. Lah pelanggaran tartib di sini secara otomatis urut. Kata urut ini biasanya santri sering mendengar tartib sama muwalah. Muwalah itu nuli-nuli. Di sini tidak ada fardune wudu itu muwalah. Jadi ada keringanan atau ada rusak bagi kita untuk semua. Contoh atau misal begini. Kita wudu setelah membasuh muka, dan setelah membasuh muka membasuh kedua tangan. Lah setelah itu airnya habis, secara otomatis kan kita tinggal ngusap sebagian dari sirah atau rambut. Ini air sudah habis, kita bisa pindah tempat atau mencari air dulu, nanti kita lanjutkan, itu bisa. Namun dalam pelanggaran selama waktu yang ada batasnya juga. Kalau lebih dari 1 jam 2 jam ya nanti nggak bisa jadi, atau nggak boleh, atau tidak sah lagi. Jadinya selama masih anggota juga masih basah, itu kita bisa melanjutkan. Itu yang namanya tartib. Yang penting meneruskan apa yang tadi belum dibasuh, itu namanya tartib. Jika muwalah itu tidak ada hentinya, jadi tidak bisa diputus-putus. Ini bisa diputus karena syaratnya itu hanya tartib, bukan muwalah. Nah, ini fardunya wudu yang ada 6. Jadi yang masuk anggota itu 4, yang 2 itu bukan anggota, yaitu yang pertama dan terakhir. Karena niat itu bukan anggota, niat itu adalah suatu penggaweanipun ati. Sing terakhir semanten ugi ini adalah penggawean gerakan secara urut. Terus selainnya 4 anggota, selain dari wajah, tangan loro, sebagian dari sirah, dan kaki, itu adalah sunnah. Misal ada telinga, ada tangan, telapak tangan, ada juga kumur-kumur, itu hukumnya sunnah. Apabila waktu sedang mepet atau darurat ya boleh ditinggalkan, tapi lebih baik sempurnakanlah wudu kita, anggota kita basuh semua. Ini pentingnya wudu. Jadi pasal ini bab masalah kesucian hadas diterangkan karena sangatlah penting. Wudu itu walaupun mungkin dianggap sepele, namun mempengaruhi semua segala ibadah. Terus kita sakit ambil sorah, misal seperti pentil. Pentil itu kecil tapi fungsinya sangat besar sekali. Ada roda, tak ada pentil, maka pelek bisa rusak. Ada mobil, ada ban, tapi nggak ada pentilnya di ban itu, bisa rusak juga. Itu peleknya, mobilnya nggak bisa jalan.
hanya sebatas kecil yang namanya pentil berpengaruh. Bisanya jalan semuanya itu karena juga ada pentilnya. Sholat bisa berjalan, baca Quran bisa berjalan, dan amal ibadah lain bisa berjalan. Itu karena ada wudu. Wudu untuk sholat, sholat untuk semua hal ibadah. Itu mungkin keterangan sekedik saking kula. Mugi nggih wonten manfaate dumateng kita lan panjenengan sami, khususnya kula pribadi. Faslun an-niyat wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.